Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, аспорт жәабжьқәа реихшьаалақәа рыҟаҵара ираамҭоуп. Аефир аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Иаҳхысуа амчыбжь азы ҳтәылаҟны аспорт хҭысқәа рыла ибеиан, аха ҳара ишәзалаҳкааит иҳазҿлымҳараз шәҭаша аспорт жәабжьқәа. Иара убасгьы ҳанҵамҭаҿы ишәҳардыруеит анҭыҵ аԥсуа спортсменцәа реихьӡарақәа ртәы. Шәахәаԥш аспорт хҭысқәа реихшьаала ҟазҵо анҵамҭа. Ҳтәылаҟны есышықәса еиԥҟьарада имҩаԥыргоит Аԥсны афырхацәа Салыбеи Арӡынбеи Арзамеҭ Ҭарбеи ргәалашәара иазкны апкьаҭ ду асразы иарҭо республикатә турнир. Есышықәса ари аицлабра иаҭаауеит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә аԥқьаҭымпыл асыҩцәа. Сынтәа иара еизнагеит 75-ҩык аспортсменцәа. Уи Аԥсны, Беларусь, Уфа, Омск, Санкт-Петербург уҳәа ақалақьқәа жәпакы рҟынтә аԥқьаҭ асыҩцәа. Салыбеи Арӡынба аибашьра ашьҭахь Аԥсны аԥқьаҭымпыл афедерациа анапхгаҩыс даман, иара раԥхьатәи аԥқьаҭ ду афедерациа ахада ҳәа дыԥхьаӡоуп. Арзамеҭ Ҭарба аԥқьаҭымпыл азы аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа далыркаахьан. Это два великолепных героя, две памяти, которые мы не должны никогда забыть их. Желаю вам высоких спортивных результатов, мира и добра. Никогда, чтобы войны мы не увидели, не услышали больше. Никогда. Урыстәылатәи Аԥснытәи аԥқьаҭ асырҭатә турқәа ирхыԥхьаӡаланы имҩаԥыргоит. Ари еиҳа ирацәаҩны ахәмарыҩцәа здызыԥхьало еицлаброуп. Избан акәзар, араҟа аиааира жәларбжьаратәи ареитинг аизырҳара иацхыраагӡахоит. Этот турнир мы проводим каждый год. Он сегодня международный, входит в РТТ Российской Федерации. Приехали много спортсменов очень, приехали родители, болельщики, вот, которые ждут результатов детей своих. И мы тоже все рады, потому что дети, которые приехали, очень подготовленные, профессионалы своего дела. Вот. И наши спортсмены абхазские, я думаю, тоже сыграют очень хорошо и добьются результатов. Хорен Акопиан аиааира игеит абокс азы Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны. Уи мҩаԥысит Шәача иаҳхысуа амчыбжь азы. Иара иалахәын Урыстәыла 32 регион рҟынтә 120-ҩык аспортсменцәа. Ҳбоксиор Краснодар акоманда ахьӡала дықәгылеит, хеиԥыларак рыҟны аиааира игоит. Атурнир аихшьаалақәа рыла Хорен Акопиан Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихырҵоит. Абоксиор дазыҟарҵоит Аслан Ахбеи, Едуард Депелиани. Хорен Акопиан 10 шықәса абокс иҽазыҟаиҵоит. Убри аамҭа иалагӡаны иара Аладатәи афедералтә округи Урыстәыла еиуеиԥшым жәларбжьаратәи атурнирқәа дыриааихьеит. Этот турнир мастерский турнир. Я туда попал, выполнив норматив кандидата мастера спорта. Без этого туда не попадёшь. Финальный бой сложный был. Я выступил с волгоградцем. Ну, выиграли мы. Второй год я там участвую. И в том году я вторым стал, в этом году первым. Хотелось бы оправдать это мастер спорта России, так не оставить. Ихыркәшахеит каратэ Шито-Риу инапышьашәалатәи аиндаҭлара хкқәа рзы иарҭо республикатә еицлабра. Араҟагьы командалатәи аиндаҭлараҿы актәи аҭыԥ агеит Акәасқьа акоманда, аҩбатәи Уарча, ахԥатәи аҭыԥ Галтәи аспортсменцәа иргеит. Атурнир Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр иазкны еиҿкаан. Иара еизнагеит Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтә 100-ҩык аспортсменцәа. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Аԥсны акаратэ Шито-Риу афедерациа ахада Алик Гәарамиа. Без травм прошло рымҳәо, убри зегь раҵкыс убри акәын сара еиҳарак сзыршәоз, избанзар, нас ауаҩы дахьықәԥо ак ҟалароуп убри аҟынтәи, ибзианы ицеит, быжьба шықәса ҵуеит, абас салагеижьҭеи, убри ахәыҷқәа аинтерес иаҳа шьҭырхит. Ари сара каратэ аамышьҭахь напышьашәалагь саналага, аԥхьа ихәыҷны иҟасҵеит. Аха нас ахәыҷқәа иргәаԥхошәа анызба, убригьы алазгалеит. Иаҳа интересны ишьҭырхит напышьашәала, избанзар, уа нокаутқәа цоит, нокдаунқәа цоит, иаҳа нас аҿарацәа иаҳа изызку. Аспорт арҿиараҿы аспортсменцәа рааӡараҿ аԥхьа хықәкыс иқәшәыргыло шәфедерациа? Ну, хықәкыс иқәҳаргыло убриоуп, аԥхьа инаргыланы аҿарацәа рааӡара, нас хәыҷы-хәыҷла, уажәы нас адунеи аҿы ицо жәбоит аибашьра, убри зынӡа ҳҽалагӡаны уахьгьы-уахьгьы ҳзымцо ҳауп, аха нас Урыстәыла ҳцартә ҳауп, макьана ҭагылазаашьа ҳамоуп, убрагьы ахәыҷқәа бзианы рхы аадырԥшуеит, урҭ аурысцәа рфедерациа арахь, Урыстәылантәи арахь иаауеит, асеминарқәа мҩаԥыргоит, убри макьана уброуп аибабара иҟоу. Нас аамҭа бзиақәак ҟалар, адунеи ачемпионат ахьгьы, Европа ачемпионат ахьгьы ҳцо ҳалагар, уа аҿарацәа, аӡӷабцәагьы бзиақәоуп, аҷкәынцәа бзиақәоуп, убыс убраанӡа инаҳгап ҳәаноуп аус зыдаҳуло. Алик Гәарамиа иазгәеиҭеит, ашықәс иалагӡаны акарате шатериозы Амзара аплан аҟны ишарбоу ԥшьеицлабрак, урҭ зегьы сынтәа ишымҩаԥысхьоу. Уажәы ахәыҷқәа аԥсшьарахь ицоит, ҭагалан азы ҿыц аҽазыҟаҵарақәа хацдыркуеит, Урыстәыла иреиҳау аицлабрақәагьы рҽаздырхиоит. Ақалақь аҟны имҩаԥысит пауэрлифтинг азы Аԥсны ачемпионат. Аицлабра ахацәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы қәрала 14 шықәса зхыҵуа инадыркны, 50 шықәса инацны зхыҵуаз рҟынӡа иалахәын. Иааидкыланы 30-ҩык аспортсменцәа. Три вида было пауэрлифтинг, троеборье: жим лёжа и народный жим. Могу отметить, в народном жиме Цкуя Астамур выступил хорошо. В жиме лёжа у нас получилось так, что первое место среди взрослых взял гость из России, Максимов Сергей. Среди юниоров первое место взял Шанава Давид. Причём Шанава Давид, он у нас самый молодой спортсмен, 2007 года. Он взял в троеборье первое место. Первое место в жиме Джинджоли Тимур взял, весовая категория 75 килограмм, тоже хорошо выступил. Вот это вот наши ребята, сухумчане. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо апауэрлифтинг рҽазыҟарҵоит 30-ҩык аспортсменцәа. Уи зҽадзыԥхьало рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Еиҳарак уи зыхҟьо аҽазыҟаҵарҭатә залқәа ахьыҟамоуп. Иаагозар, аҳҭнықалақь аҟны иаҳа еиӷьуп аҭагылазаашьа егьырҭ араионқәа раасҭа. Афедерациа Ахада иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәо азал ҳаур, адунеи ачемпионати жәларбжьаратәи аицлабрақәеи рымҩаԥгара ҳалҳаршоит ҳәа. Ребята стараются, выступают, а вот уровень неплохой. Общая беда, она связана с тем, что, скажем так, у нас молодёжный спорт развит хорошо, а потом с возрастом, когда спортсмены взрослеют, то есть уже после 18-20 лет люди бросают спорт. По различным объективным. Выступать, выезжать, это, к сожалению, материально затратно. Вот Госкомитет помогает, спортзал «Элит», в котором мы проводили, он тоже помогает. Но вы знаете, спорт в наше время затратен. Конечно, нужны большие деньги, и большое спасибо родителям, которые вкладывают в своих детей. Абокс азы ақәыԥшцәа рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабра артраҟны жәларбжьаратәи акласс змоу Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихырҵеит абокс азы Аԥсны еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хада Аслан Ахба. Иара абокс азы адунеи, Европеи раԥхьахәқәа дыриааихьеит, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Нодар Цәышба иҽы Радеда актәи аҭыԥ ааннакылеит Анелина ҳамҭа агаразы Нальчиктәи аипподром аҟны имҩаԥысыз аҽырҩраҿы. Аицлабра мҩаԥысын хышықәса зхыҵуа, зшьа цқьа харҭәаау англызтәи ҽыжәлақәа рыбжьара. Уи иалахәын 12 ҽыҩ, дара еиԥхныҩлон 2000 метра дистанциаҿы. И на шестом Резидент. Подъезжает Глориус Хантер, но он как-то далековато. Скачку ведёт Лорд Морвиус под седлом Астемира Шикова. Знатный Барин. Тут же Кост Холидей. И рядом с ним по бровке Радеда. Радеда улучшает позицию. Там же Серый. Ну и смотрите, Глориус Хантер вынужден колесить. Очень далеко поворот проходит. Но подъезжает Глориус Хантер. Лорд Морвиус лидирует. Радеда вышел на второе место. Кост Холидей третьим. На четвёртом месте Серый. Там же Бармалей с последних мест бросок делает. Выход на финишную прямую. Лорд Морвиус и тут же Радеда. Радеда выходит вперёд. Радеда возглавил скачку по финишной прямой. На втором месте Лорд Морвиус. Бросок делает Шунгит под седлом Руслана Круглыхина. Там же Серый. Но Радеда лидирует по финишной прямой. И что-то не похоже, что кто-то может его взять. Радеда приближается к финишу и лидирует уверенно. Глориус Хантер дальним полем, но далековато. Радеда отделался от соперников. Радеда приближается к финишу и выигрывает приз Анелина. Иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Москва имҩаԥысит Конкур ахказы Узбекистан аҽыбӷаҟазаратә спорт афедерациа хада ихаҭыԥуаҩ ихраҿы агаразы аицлабра. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит командалатәи, иара убас хаҭалатәи аицлабрақәа. Атурнир иалахәын ф-ҳәынҭқаррак рҟынтә 12 команда. Командалатәи аицлабраҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Абхазиа Тайм, араӡны амедал агеит Ковалина акоманда азыҟаҵаҩ Харлам Симониа. Иҳәатәуп аҩ-команда акреилазаара иаланы ишықәгылаз Наталиа Симониа, Христина Симониа. Иара убасгьы аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны Наталиа Симониа Конкур ахкаҿы лҟазара аларԥшит, ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит. Егьырҭ атемақәа рахь. Уажәы ишәыдаагалоит ашьапылампыл асҩы қәыԥш Баграт Ламиа изку анҵамҭа. Аспортсмен Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Нарҭ» дааӡамҭоуп. Анаҩс иԥышәа изырҳаразы Ҟрымтәи ашьапылампылтә академиахь диасуеит. Шәахәаԥш ашьапылампыл асҩы испорттә мҩа шәзырдыруа анҵамҭа ҷыда. Баграт Ламиа ашьапылампыл агәыбылра икит зынӡа дшыхәыҷӡаз. 10 шықәса инеиԥынкыланы Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Нарҭ» аҟны дыхәмаруан. Ари акоманда аилазаара даланы Баграт дықәгылахьеит Шәачеи Адлери имҩаԥысуаз иналукааша жәларбжьаратәи атурнирқәа рыҟны. Ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир «Хопс Кап» аҟны изныкымкәа Нарҭ ахәмарҩцәа аиааира ргахьан. Иара убасгьы Аԥсны аҩнуҵаҟа аихьӡарақәа аадырԥшуан Нарҭ ашьапылампыл асҩцәа. Иҳәатәуп иахьазы Баграт дызлаз акоманда ахәмарҩцәа реиҳарак иреиҳау агәыԥқәа рахь ишиасхьоу. Иҟоуп Урыстәылантәи аклубқәа рахь ицаз. Началось с того, что отец играл в футбол всегда, и я тоже захотел, полюбил этот вид спорта. У нас был тренер Батал Барателев. Я считаю, что он самый сильный тренер. Он с нами был как отец. Он больше нам, чем тренер. Мы с ним могли на разные темы говорить. Вот это, наверное, больше всего, что понравилось нам. И он нас научил, можно сказать, в футбол играть. Очень много турниров выиграли. Я думаю, что мы самая лучшая команда была, пока не распались. Некоторые пошли в старший клуб «Нарт», во взрослый, а некоторые уехали играть в футбол в Россию. Ну, играли там и Снат Бигвава, Леон Аргун, сейчас которые за «Нарт» играют, старший. И я уехал. Баграт Ламиа 2022 шықәсазы Ҟрымтәи ашьапылампылтә академиа аҭаларазы алԥшаарақәа дырхысит. Шықәсык ҵуеит Баграт академиаҟны аҵара иҵоижьҭеи, иара уаҟагьы ҩыџьа аԥсуа спортсменцәа аҵара ицырҵоит. Иҳәатәуп Ҟрымтәи ашьапылампылтә академиа иахьа зыҩаӡара ҳараку ашьапылампыл асҩцәа зааӡо акәны ишыԥхьаӡо. Араҟа аспортсменцәа азыҟаҵарақәа инарҷыдангьы аҵара рҵоит. Ну, в Крыму должен был быть просмотр, только открывали там, и мне предложили поехать на просмотр. Ну, поехал я первый раз, там находился дня 3-4, тренировался. Вроде понравился им, но первый раз не получилось. Потом был на карандаше у них, и позвали через год опять приехать на просмотр. И уже успешно прошёл. Ну, у нас в команде 22 человека. У нас в этой команде три человека нас, абхазцев. Мы вместе играем, вот тоже подружились хорошо. В одной команде играем. Так получилось, что нету такого, что мы поодиночке где-то играем. Нам вместе втроём как бы легче. А так каждый день тренируемся, по субботам игры. Очень насыщенный сезон был. Мы играли на турнире в Нижнем Новгороде в марте этого года. Выиграли, первое место взяли. Там были очень хорошие команды, сильный турнир очень был. Взяли первое место, очень хорошо выступили. Баграт иԥсҭазаара зегьы здиҳәало ашьапылампылоуп. Иара Москватәи «Спартак» игәы зыбылуеит. Уи ахьӡалагьы ақәгылара дазхәыцуеит. Уахь анеира аусуреи аџьабаа дуи ацуп, иҳәеит ашьапылампыл асҩы. Баграт ахьчаҩбжа ипозициа аникылоит. Иара дызлоу акомандаҟны иреиӷьу ахәмарҩы ҳәа далыркаахьеит изныкымкәан. Профессиональные тренировки. Они не такие простые советские, профессиональные тренировки. И в тренажёрный зал ходим, и по два раза тренируемся. И там нету такого, что ты вышел на тренировку расслаблен. Ты каждый день должен доказывать, что ты игрок стартового состава. И это всех мотивирует. Никто не хочет на замене сидеть. Но больше всего я всегда на связи с тренером, с Баталом Баратели. Всегда на связи, он всегда звонит, спрашивает. Это тот человек, на которого я равняюсь и буду только слушать его именно в футбольном плане. Он мне хорошего всегда посоветует. Баграт мчыбжьык ҵуеит Аԥсны дыҟоижьҭеи. Иԥсы ишьоит, ибаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа ицәымӡырц иахьарнахыс аҽазыҟаҵарақәа хациркит. Иааиуа амзазы аспортсмен Ҟрымҟа дцоит. Уаҟа иара изыԥшуп еиуеиԥшым атурнирқәа. У нас с 1 августа начинается сбор летний. И начинаем уже готовиться к сезону. Мы этот сезон будем играть по мужикам. Очень трудно будет из-за этого. Нас предупреждали, нам говорили не раз, что будет трудно. Будем готовиться, играть. А мне хочется доказывать, что я сильнее, я, не знаю, должен играть. Хочется доказывать это. Тренируюсь каждый день. Не останавливаться на достигнутом. Хочу стать футболистом, где-то заиграть. Но меня всё устраивает в Крыму. Там всё есть, чтобы в дальнейшем стать футболистом. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, иахьала абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Ҳаиқәшәоит иааиуа амчыбжь азы. Абзиараз!